Bienvenidos a Radio Milma Creativa. Nuestra misión es que las nuevas generaciones sigan valorando nuestras tradiciones. Todos los jueves, 6:30 de la tarde en México. Con grandes talentos que Milma Creativa trae para ti. Trayendo una temática de temas infantiles, no te lo puedes perder. Ella es una gran conductora, trayendo la mejor música y trivias, datos históricos, efemérides y más. Ella es Vicky Lu. Estás en la frecuencia exacta. Let's go.